Haino hai srapsa kok sanani bagwi live o ma phaimani takhuk tei bukhuk songwi. Hachal sampa joto jaga tong tongnairok Facebook o ani video live nai tongnairokno khapangni hamjakma tei chibai. Tamo Tiprasarok kede kirijak kha, siring siring saimiya. Ang kok sanani naimani hinkhe norok miya nukbai khana, khaki chumjak, yaga latha twijak, tupi humjak. Tongmungno chini Tiprasarok khebo khna khna norok aro Ogli saboni, Tripura haste saboni hwnwi chirikmarok. Nukha na norok miya Ogli o, Facebook rogo, media rogo nugwi khna. Tongmungno chini Tiprasarok omo hai khe Agartala Ogli o phaiwi, omo hai khe jodi latha twilaiwi, khaki chumlaiwi, tupi humlaiwi, bel kanlaiwi, tongmungno line line bachalai phunuk laikha, tamo laikha mo? Phiya Tiprasarok le miya kirijak thangbaikha. Ang kha khaio. Khe abo hai ang kunu communal kok samani bo ya, ang kebono sur suri rimani bo ya. Ang kok sanani naima khe, saimaya boroni abo na kunu governor ni gosemung do tong, haste haphang ni gosemung do tong, cabinet de pass wngjak de boroni o dress chumjak, thupi humjak, khaki chumjak, juta kajak, bel kanjak rok, o Ogli saboni, o haste saboni hwnwi chiriknai rok, borokni kunu registration da tong, borokni kunu gosemung da tong, saimiya. Phiya chini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni TTADC police 2006 o rajyoni chini hasteni Legislative Assembly o bo pass wngjak, Honorable Governor hastepha Tripura ni Governor bo haino assent rwjak, sign khaijak. Sign khai rwjak TTADC nwng nini area naikolnani bagwi, nini borok naikolnani bagwi, nini haba nok naikolnani bagwi, nini hukumu mukumu naikolnani bagwi, nini borok rokno mwrwknani bagwi nwng TTADC police khai mano, khaki chumri mano, latha twiri mano, tupi hungri mano, bel kanri mano, nwng town o, hati o, haba nogo, jetha thaio phano nwng borokno tabuk phunugwi mankha, twidulwi mankha, borokno chwng gosemung rwkha hwnwi Tripura ni Bidhan Sabha o 2006 o gosejak, 2006 o no aphuruni governor assent bo rwjak, mane gosejak, "I am pleased." TTADC bo hai, TTADC boni area naikolna bagwi, boni haba nok naikolna bagwi, boni borok rokno mwrwkna bagwi, naikolna bagwi, obo hai khe TTADC police khai mano. Hinkhe tang bagwi 2006 ni simi naharjakya. Wansugwi de naikha, nono naharina rwjakya. Governor assent khai phano, Legislative Assembly o pass wng phano, haste haphang TTADC no rang rohoya, Central TTADC no rang rohoya, aboni chwng budget khai rohorkha. Chwng phaimani pore no TTADC o Khumulwng o Tipra Mothani haphang phaimani pore no chwng ADC police naharnani, dui battalion phano naharnani hinkhe bwswk rang nangnai, a hisab khai chwng kintu bisi brum brum no ADC police ni naharnani bagwi chwng budget o rang dawi aswk jona nakhe aswk jona rang nangwi mano hwnwi budget o dai rohorjak. Chwngno naharnani bagwi, nahar maya khe tongnani bagwi chwngno kintu a budget chwng sanma swk budget riya. Kok buchidi. Ang bwskango no odhibeshon o, 29 tarik odhibeshon o ang reply rikha. Finance doptor ni reply norokno rimani norok khna khna. Je ADC o chini borom gwnang Bidyut Debbarma je swngmani, governor bai mononito khaijak Bidyut Debbarma, borom gwnang Bidyut Debbarma swngmani ADC o ki thik thik babe rajya sorkar ADC o rang no rohorwi tong. Ang saka thik thik babe rang rohorya. Tang bagwi rang rohorya thik thik babe, abo norok kaham sai mano, norok BJP ni MDC rok tang bagwi rohorya. Ang obo bo saka, borok khe saka utilization certificate khe thik thik rohor, utilization certificate chwng thik thak rohor, chini oro audit bo wngo. Hingke borok kwchai tong, borok kwchai tong abo norok sinai. Ang saka, jehetu ang aphuru CM ni in charge ba finance doptor ni reply mari phuru ang saka, thangnai 5 bosoro chwng tai borok rwnai hwnwi rang gose phano se cabinet borokni budget o provision tubu, budget o provision tubumani pore haino hai borok budget o tai se abono provision narwgo. Budget o provision narwkmani pore budget i aswk rwnai hwnwi borok goseo. Taklai ADC ni aswk o rwnai hwnwi gosemani se thangnai 5 bosoro chwng chini haphang 254 koti 60 lokho taka chwng rang maya. Chwngno rang rohorya. Buchidi, tang bagwi chwng 2500 koti taka, 5000 koti taka, 1800 koti taka, 1200 koti taka budget khaimano to borok rohoya no rohoya, borok rwnai hwnwi gosemani sudano se borok tei 50 koti, 60 koti, 18 koti, amo hai khe kom khai chwng thangnai 5 bosoro bisik bao 254 koti 60 lokho taka chwng rohorjakya chini manthai. Abo roja rohorno rohorya simi obo hai kheno bonchito ADC kwbangma salni simi obo hai kheno rang rohorjakya. Since 2006 rokni simi no obo hai kheno rang rohorya kwbangma. Aboni ortho tamo? ADC police gosijak tongo, borok ADC police nahar kha hwnkhe borok naro kwbangma post khali wngkha, borok kwbangma post nahar kha khe o chwngno khlai ta manthun. Miyani tongmungno chwng ADC police nakha khe chwngbo haino miyani hai khe thupi hungjak, miyani hai khe bel kanjak, khaki chumjak, saimiya borokni cabinet gosijak de tong, borokni na kunu nogor ponchayat o gosijak de tong, bill pass wngjak de tong, saimiya bahai khe phunuk laikha, Tiprasa tongmungno hai khe phunuk laikha khe le kisa dera laikha mo hai ma tongo. Phiya, jai hok borok phunuk laikha, borokni volunteer ni phunuk laikha, phunuk laikha. Kebo borokno ugro rok hwnwi, ugro jatiyota bad rok hwnwi, tamo rok hwnwi kebo swinai kwrwi. Kebo khoroksa phano norok nukya na swinai kwrwi, hwnnai bo kwrwi. Chini tongmung wng laikha khe bwswk khe tamo wng laikha mo. Jai hok, ang sana naimani khe hai se, takhuk tei bukhuk song. Tabukbo norok bujiya tongnai rok je chwng phaikha hinkhe se 125th Amendment Bill pass khainai kok saimiya. Chwng phaikha hinkhe ADC police nanai rok hinkhe sai tongjak bai khe baksa saimiya. Kintu jono ta nahar di, nahar kaham khe borok bo haino chwngbo phunuk amo. Chwngno amai khe phunugwi ta mandi. Topi hungjak chini sitaibo bathengnai chini sitaibo tongo. Tongmungni chini omo hai khe jodi latha twi rwui, topi hungrwi, bel kanwi, juta kanwi jodi tongmung omo hai khe tikhlai mankha khe chini sitaibo kwrak kwrak barsai manaibo tongo, bakhlai manaibo tongo, phili manaibo tongo. Chini si jotoni se fitted kok abo hairok. Hinkhe chwngno khlai ta mandi. Phiyaba chwngbo haino tonglak. Chwng khopchano chamano, phaisa chamano, kisa phaini chamano phaisa chai phano tabuk le khlailainani jora. Chwng ADC police naharnani jora phaikha, abono twi chwng uansuk lainai. Abo jehetu chini rang kwrwini bagwi chwng uana laikha, development chwng tam bai khainai, twi bo bai rinai, school bo bai swnamnai, lama bo bai swnamnai, lukurok hamya chaya khe bo bai rang rinai. Kwbangma lukurokni sanmung tongo, lama swnamwi riya, elaka o mungsa develop khai riphiya, chini aro mungsa samung twi maya, ani yang mungsa samung rohorya, samung simi se rohorya hwno, nangmani samung chwng khlaijakya. Samung rohorya hwnwi koi laio, Samung maya hwnwi koilaio. Yes, development abo bo development abo bo nango. Kintu nangmani se bena nangmani chwng samung khlaijakya. Obono twi chwng ma uansuk lainai. Phiyaba ta kiridi, miyani a mangpili rok nugwi norok photo rok nugwi, tupi hungjak rok, bel kanjak rok, juta kanjak rok, abo nugwi ta kiri lai di. Chini se teibo kaham kuk amo hai khe khai khe, chini teibo kaham kuk, chwngbo amo hai khe mwrwgwi mano, chwngbo phunugwi mano, chwngbo phunuknai. Jora phai tongo, chwngbo phunuknai nasing di, aboni bagwi norokno thansa wng di hino, bubagrani loge thansa wng di hino, bubagra chwngno already sajak se, abo naharnani bagwi norok ready khai di. Chwng already aboni RR recruitment rule rok bo haino chwng frame khaijak, takhuk tei bukhuk chwng tai do, tai phansa chwng kok salainai, chwngbo tamo nang tongkha. Aboni bagwi norokno kisisa miyani mangpili rok bai kha ta twi lai khudi, abo bubagra bo sajak react ta khai di. Tobo phano bubagra sa phano ang khe bwkha motokmani norokno kisa sai norok bai kisa ma kok ma salai sinai abo hai hwnwi naidi, tongmungno chwngbo silai ri maya phano tongmungno miyani hai kheno omo hai khe jodi chini sikla rokno 2000, 2000, 4000 se chwng tikhlai mankha khe chwngbo haino chini habano mwrwgwi mannai. Chini omo hai khe misil meeting rok Agartala phai phai khlai phuru khe chini loge loge borokno mwrwk rinani samung ri mannai. Chini je jagao chini ha sekjagwi tongo, aro ha sek thano bupra bwrwi chwng rwkhlai mannai. Je jagao chini manthai khlai thani o.